Hello, my people. Una well done o. The person wey dey talk with una na Azubike Innocent, and the thing wey una dey watch be Winnie's Health Consult. Today, I decide say the thing wey I wan do, I go talk am for Pidgin, as per say na Nigeria we dey. Now, the topic wey I go talk today na the food wey we go fit dey eat make e go with our blood pressure, because some of us na so so yamayama things we like to put inside mouth, na so so sweet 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 thing and things wey be say salt full inside, na we dey like to dey put inside our mouth. We no go even remember say this kind thing fit increase our blood pressure. So now, I go advise una one thing. Una wey be say una already know say una get blood pressure, make una take sofri dey eat una salt. As a matter of fact, make una no even put salt inside una food too much. If una be woman wey be say get husband, if una cook una own husband food, make una try cook una own separate. If na man, if una wife cook im own food finish for the family, una go tell am make e just take sofri do your own food separate. Secondly, the thing wey I go like talk be say, you wey be man wey be say you like to dey do enjoyment, you go see your friend, you go follow am go drink hot, go drink beer and all the whole thing wey be say contain alcohol, you go have to dey reduce am o, because this kind thing, e dey make your blood pressure shoot go up o. And if you know say you be kind person wey be say na full housewife you dey do, you no dey do any work, you no dey go out, make you take sofri little by little, make you even dey stand up sometimes, carry your body go outside, go do wetin dem dey call exercise. And if you know say you be person wey be say you like to dey smoke too much, I go beg una, please make una reduce smoking, even if una no go fit stop am at all, because this cigarette smoking, e dey increase wetin dem dey call cholesterol inside body o. And una wey be say una like fry fry things, chon chon chon, na so una dey take chop am, una go need to dey reduce una oil, the oil wey una dey take, because this oil, e contain wetin dem dey call cholesterol, and cholesterol go increase una blood pressure o. So the thing wey una dey watch here na Winnie's Health Consult, and my name remain Azubike Innocent. If una never subscribe for my YouTube channel, una no do well o. Subscribe for my YouTube channel so that una go dey fit dey get every correct correct video wey I dey put on top the line, so that una go dey get information about una health. And to talk of it o, we dey for Facebook, we dey for Twitter, we dey for Instagram. Make una follow us for all our social media handles o. Una health na im dey important to us o. Bye. Thank you.